Bom dia, bom dia Cabo Verde, bom dia Merka, bom dia França, Lisboa, bom dia tudo lugar do mundo e um beijo especial pa tudo mudjeres. N sta li pa mi faze um vídeo curto, um vídeo pa um pidi diskulpa sobri alguns akontisimentus na Facebook. Bon, pa ken ki ka konxe-m, pa kenha ki sa ta odja-m primeru bes ki sa ta odja kel figura bunitu li na nhos frenti, na nhos tilifoni, nha nomi é Sebah. Nha nomi é Sebah, fidju di Tanxinha la di Txara Santu Antóniu, un ser umanu, un pekador. Un abensuadu, un protejidu pur Deus. N ta, N sta li ta fla nhos tudu pa nhos partilha kel vídiu li. Má nhos partilha kel vídiu li di mésmu manera ki nhos ta partilha fotu di algen nunpriti, ki nhos ta partilha vídius negativu, ki nhos ta partilha kuzas mariadu. Má nhos partilha, tudu algen ki sta ta odja, nhos partilha, pamodi N krê pa kel vídiu li Txiga na tudu algen. N kre pa kel vídiu li txiga na tudu algen. Oji N txiga li na pas, oji N txiga li pa N ben oi pamodi Deus toka-m nha kurason. N ben li pa N ben pidi perdon pa tudu bokas pa tudu kuzas mariadus ki as ves N ta papia na Facebook. N sta li prinsipalmenti pa N pidi tudu mudjer diskulpa, tudu mudjer di Merka, di Fransa, di Purtugal, di Kabu Verdi, di tudu kou. Ate pamodi ami é un algen ki ta ama mudjer. Ultimamenti ten stadu txeu pesoas ta partilha un vídiu Un video undi N sa ta koba, N sa ta manda boka. Kel, nhos ta partilha kel video ku intensidadi, ma nhos ta skese ma mi N ten mai, N ten pai, N ten irma, N ten familia. Ami, nhos pode partilha kualker kuza ki nhos partilha. Ami, xa fla nhos un kuza, ami N ka nporta, ami N ka ta liga, ami, i tanbe N ta admiti ma N staba eradu. Bon, u purkê di nos kauverdianu nu ta partilha so kuza eradu? Pamodi ki nhos ta partilha so kuza eradu? Pamodi ki nhos ta panha un parti di vídiu fora di kontestu pa nhos partilha pa nhos pui pesoas kontra mi? Modi? Ami tudu algen dja konxe-m, tudu algen dja sabe ma mi é mandador di boka, ma mi N ta papia asnera i ma mi N ta faze kuza dretu. Mas, kel mésmu kuza ki N sta ta ben ripiti, pamodi ki nhos ta partilha sô óras ki N faze kuza eradu? Pamodi ki óki N faze kuza dretu nhos ka ta partilha? Pamodi ki vídiu di Júliu, pamodi ki vídiu di Júliu nun priti tudu algen ta partilha? Pamodi nhos ka ta partilha vídiu di Júliu ta pidi diskulpa? A Dias li, N faze un vídiu na undi ki un staba na live N fla tudu algen ki meste ajuda na Kabu Verdi pa poi se nomi konpletu N ta manda dinheru. N manda 5 algen dinheru, N manda 500 dóla na ménus di 10 minutu. Pamodi nhos ka partilha? Pamodi nhos ka kópia kel vídiu ki N manda 10 algen, 5 algen dinheru? Kel óra nhos ka ta partilha pa tudu kou ki N tra di nha bolsu. Ah, pamodi ben un sinhor ki é manku na pórta nha kaza, N da-l dinheru pa e bai poi, pa e ba kunpra kuza pa e faze se pé. N ka partilha. Ô seja, ami, nhos krê kaba ku mi. Ami más engrasadu ki tudu dia i i pesoas ta fla, oh, bu fama ta kaba i tal lugar éra bon dja kaba. Minis, mi nha fama sta omenta tudu dia. Ami nha festa sta xeiu tudu dia. Nhos intende ki ta disidi futuru di un ser umanu é Deus i Deus dja disidi dja. Deus dja fla Seba, dja bu sufri txeu, gosi é so vense. Deus fla Seba, gosi é bu ora. Nhos intende? Onti N faze mas un iventu sold out. Onti N faze mas un iventu xeiu, ka tinha kou poi pe algen. Kinta-fera. Pesoas staba ta paga 40 dóla na porta. Kriolus i kolonbianus, mexikanu, dominikanu, pretus amerikanu, aitianu. Nha buati tudu kinta-fera é xeiu. Mas N ka sta li pa N fala di buati. N sta li pa N fla nhos ma mi N ta fala txeu merda. N ta fala txeu merda. Kontráriu di mi ku txeu pesoas, ami N ta fala merda, má N ka ta faze merda. Ok. Txeu algen ta fla, Sebá ka ta ruspeta mudjer. Mo ki un algen di 36 anu, 36 anu, vive na Kabu Verdi, vive na Brazil, vive na Merka, nunka ka ten un akuzason sobri mi di trata mudjer mariadu, di pega mudjer mariadu, di da mudjer na rostu. Dja N vive na 3 país, ami N ka prokuradu, ami N ka kondenadu, ami N ka suspeitu nunka di ter feitu nada a mudjer. N ta koba, N ta koba sin. N ta fala merda, N ta fala merda sin. N ta fala merda pamodi ami é ser umanu, pamodi txeu vez kel merda ki N ta papia é verdadi ki bo bu ka kre obi. Kel txeu merda ki N ta papia é verdadi ki munti mudjeris sa ta faze ki ora ki N ben fala oh es sa ta fala mal di mudjer. No! Ami si bu ben ki fla oh rapaz di Brockton é so viadu, rapaz di Brockton sa tudu ta da kadera. N ka ta bai pa má fla-u kel-la sa ta fala mal di algen di Brockton, bu sabe mó ami N ka ta da kadera, ami N ka viadu. Nton, ami su ben fla kel-la ami N sta trankuilu. Agora, txeu kumentárius ki N ta faze, N ka debe faze, é disnisisáriu pamodi ta atinji munti di nhos ki sa ta faze so merda. No. No. Nu bai. Mulheris, Anhos é tudu santa, anhos é tudu perfeita, ningen ka kaza pa dokumentu, ningen ka ta pô kornu, e ningen ka tudu, tudu mudjeris di Merka ku di Kabu Verdi, ku di Fransa, ku di tudu kou sta dretu na vida, ok? Obrigadu nhos tudu mudjeris, ki Deus abensua nhos tudu. Ki Deus proteje nhos. Anhos é tudu santa, anhos é tudu linda, anhos é tudu maravilhosa. Nhos korpu é bunitu, nhos karera é bunitu, nhos ta linpa kaza, nhos é trabadjadera. Anho, ago, kiston é ka so kela. Kiston é ka so kela. Kiston é ka kela. Pamodi ami N fala mariadu. Ami é omi sufisienti pa N ben li sin pa N fla ma N fala mariadu. Pamodi ki N fala mariadu? N fala mariadu pamodi Nha mai di fidju fla-m ma tudu bês ki e bai eventus, ki e bai féstas, ma ta sta la mudjeris i fulanas i fulanas ta fala mal di mi. Kuzê ki nhos ten pa nhos fala mal di mi? Ah, kuzê ki kes mudjeris ki ta sta pértu di nha mai di fidju ô si ta sta na e féstas ta fala mal di mi? N ka pega nhos a forsa, N ka oferese nhos dinheru, N ka bende nhos dróga. N ka ta anda ku nhos maridu, N ka ten nada ku nhos. Nhos vive nhos vida, nhos xa vive nha vida. Ma apartir di mumentu ki bo, bu sa ta fala mal di mi, ami tanbe, ser umanu, N pode kaba pa N fala mal di bo. So ki N ba fala mal, N ta kaba pa izajera, pamodi ami é so merda ki N ta papia, ami é un poku dodu. Pamodi ami mistura praia ku fogu, N ten ki ser dodu. Ami nase na Txara Santu Antóni, N kria na favela. Ka bu pidi pa mi N ben ten un idukason di kenha ki nase la Palmareju, ki é fidju di Carlos Vega ku donu Serban ku donu Adega. Ami é buru di Txara Santu Antóni, ami N kria na favela ku Txara Santu Antóni, Brazil, na meiu di thug ku bandidu. Ka bu kre pa N ser idukadu. Na nha zona, moka mãe é bom dia. Na nha zona, é tiru ta bai ta ben. Nhos intende? Nton, ami, ora ki nhos koba-m, ora ki nhos manda-m boka, ora ki nhos fala merda di mi, N ta ben li sin, N ta kaba pa N papia munti asnera, N ta kaba pa N ofende algen. Mas, santu na Merka ka ten. Santu na Merka ka ten. Enkuantu ki nhos sta li preokupadu ku kuzas ki Seba ta faze na live, nhos preokupa ku dentu nhos kaza, ku nhos mudjer ki sta ta lonba nhos kornu, ku nhos maridu ki sta ta lonba nhos kornu, ku nhos fidju ki sta ta fuma padjinha na skola, ku nhos filha ki sta ta manda omi fotu peladu na internet. Pamodi nhos ka ta ba djobe tilifoni di nhos filha ô tilifoni di nhos fidju? Engrasadu, tudu kes mai ki ta fala mal di mi pa nha mai Tanxinha, ô tudu kes ki ta fala mal di mi pa nha pai, nhos preokupa ku nhos fidju, nhos djobe kuzê. ki nhos fidju sta na el. Nhos ba preokupa ku nhos fidju. Pamodi ki nhos ba fala mal di mi pa nha mai ta duel. O ki un dia nha irmon fla-m ma dja kansa di ser nha irmon. Nha irmon liga-m ta txora pamodi ma tudu kau ki e bai ma algen sa ta fala mal di mi. Pora, nhos pensa ma mi N kapri di txon, ma mi N nase na árvori? N ten mai, N ten pai, N ten sais irmon, N ten más di 13, 14 subrinhu, N ten primus, N ten primas. Nhos para di umilha nha família pamodi mi. Ami, nhos ka sta satisfeitu ku kuza ki N ta pâpia? Nhos manda-m mensajen na privadu pa N pode da nhos respósta. Ka nhos fala di mi na nha kósta. Ómis, mudjeris di Brockton, ka nhos fala di mi na nha kósta. Abo ki sta fala mal di mi oji na salon, oji na, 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 na ofisina di mekániku, bon, Brockton é kau ki más ta ruedu na mundu. Brockton é sidadi, Brockton úniku kuza ki es ta inxina-u é xinti inveja di kel otu, é fala mal di. Oh! Só pa N fla kes invejozu ma oji N kaba di kunpra más un karu, oji N kabra di kunpra más un Camaro vermelhu pa N manda Kau Verdi, ok? Nton oji, oji, oji na tudu salon di Brockton nhos ba linguara ma dja N kunpra más un karu, e más un Camaro 2020, e anu 2020, 6000 maila dja N kunpra, dja sta pagu, N sa manda Kau Verdi, ok? Ok? Nhos ba ruê, nhos ba fala mal di mi, dja N kunpra más un karu, ok? Dja sta tudu pagu, karu tudu pagu, dos karu tudu pagu, si N kre kunpra 20 karu é tudu pagu, dinheru é di meu, mi N ka ta furta ningen, N ta faze nhas festa, N ta da nhas ispidienti, si N kre ba bende kel-li ô kel-la, ô ba, é ka nada ku nhos. Nhos sai pamodi? Kenha ki konxe-m sabe mo ki N pasa mal pa ti ki N txiga li. Nada na nha vida ka foi fásil. Kel ki bo odja-m oji, kel ki bo odja-m ta konkista, ka bu pensa ma N foi fásil. Nase na Txada Santu Antóni, N ben di bolu, N bati bolu, N bende kejadinha, N bende risons, N bende pon ku fianbri, N bende tudu kuza ki nha mai ta faze pa bende, N ta bende. Ami éra kel mininu ku denti tortu, ami éra kel mininu ku nomi Sibastion, ku denti tortu, ki nun menba ka tinha. Ami éra kel mininu ki tudu algen ta gozaba ku el. N ba Brazil. N studa 5 anu, N ka paga skola 2000 i tal dola, es ka dan diploma. Ali Deus na seu, pa nhas fidju ma N ka sa konta mintira. Otu kuza, N sai di Brazil, N ba vive na favela, N dadu tiru na favela, pulisia tokan dianti, pa N pa N subrivive na favela, N envolve ku trafiku di droga, nha mai, grasas a Deus, trazen pa Merka. N ben pa Merka, N trabadja na Barnefil. N trabadja na fábrika di kel-li, N trabadja na fábrika di kel-la, N trabadja na fábrika di kel-li. N bai kaza di líder, nha mai fla-m pa N ka bai kaza di líder. N bai, N ranja mudjer, N ranja fidju. Nhos fla ma fidju é ka di meu, nhos fla ma mudjer pô-m kornu, koronavírus ben, nhos fla ma eventu dja kaba ma N ta pasa fómi, nhos umilha-m, nhos tenta kaba ku mi, nhos tenta da na txon. Ora, nhos tenta kaba ku mi di tudu manera, mas ainda N sta li, ainda N sta li, ainda N sta li, ainda N sta li. Bunitu, gostozu, riku, gordinhu. Dja N vense dja Dja N vense dja Dja N vense dja Si bo é ka bunitu Si bo é ka gostozu Si bo é ka famozu Kel é bu prubléma Mama kalma Kalma Tanxinha, kalma Ok Bunitu sim Bunitu sim Gostozu sim I so pa N fla nhos Ma nha forsa ta ben di Deus Nha forsa ta ben na amor di nha familia di nha fidju I obrigadu nhos tudu ki ta da-m apoiu Obrigadu nhos tudu ki gosta di mi Pora N sta li pa N fla un beju un abrasu spesial Pa tudu kes algen ki é dodu na mi. N ta faze txeu live, N ta sta preokupadu so ku kes algen ki ta manda-m boka. Pora, abo ki é dodu na mi, fika ta sabe ma mi é dodu na bo. Abo ki ta pidi tra fotu ku mi, ami é dodu na bo. Kes sinhora ki kontra ku mi na Miami, kes sinhora ki ta kontra ku mi na tudu lugar, Oi Seba, N kre tra un fotu ku bo, ami é bu fan. Onti un minina di 17 anu, N pasa na karu, kel el, Oi Seba, oi! Ami é bu fan. Yo, nhos intende, yo. Ami é abensuadu. Ami N ben la di baxu. Oh, Seba, i, i já já bu fama ta kaba, já já bu ta kebra. Nhos intende. Oh, já já bu ta kai. Nhos intende. Ami N ten 30 e tal anu la di baxu. Ami N sabe kuzê ki é la di baxu. Ami dja N stevi la di baxu. Ami N ka ta kai nunka más. Ami oji N ka ta kai nunka más. Ku Deus. Ami Sebá N ka ta kai nunka, ma nunka más. Obi N grava, N ka ta kai nunka más. Pamodi ami é rapazinhu intilijenti, ami é rapazinhu spertu, spertu. Ami N ka ta envolve ku kuza mariadu. Nhos ka rapara ma nhos ka ta odja-m na ninhun cookout, na ninhun konvivensia, na ninhun festinha dentu Brockton, so pamodi N sabe, N sabe ma a volta é so invejozus, N sabe ma a volta é so pesoas ki ka ta kurti-m. Eu, nhos partilha, nhos ka gosta di partilha, nhos grava. Oi, ami é Seba, N sta li ta pidi diskulpa pa tudu mudjeris, ok? I so pa N fla nhos ma kuza ki más N gosta na mundu é mudjer, sugundu é dinheru. Ta nxinha bo é terseru, pamodi primeru ki N gosta nel é tudu mudjer, dipôs é dinheru. Ami é dodu na dinheru, pamodi nhos mostra-m. Ma dinheru éra kuza más inportanti. Nhas pô-m pa baxu pamodi N ka tinha dinheru. Má monti di algen ka gosta. Yo, dja N ka perde tudu amigu. Dja N ka perde tudu amigu. Dja N perde tudu nhas amigus. Dja N perde tudu nhas amigus. Dja N fika sen amigus, pora. Tristi, mo. Pora, dja N ka perde tudu nhas amigu. Ami ka ten amigu. Ami ka ten amigu. Ami ka ten amigu, nhas amigu ki nu kria djuntu, nhas amigu ki nu nase djuntu, nhas amigu nu ben Merka. N subi na vida mas ki es, es é ka nha amigu mas N tene tudu mas ki es, es é ka nha amigu mas Es ka ta suporta konvive ku mi Pamodi ki N txiga na ses konvivensia N ta mostra-s tudu ki N konsigi Ô ki N txiga, ô ki es odja-m. Es ta odja vitória, ô ki es odja-m, es ta xinti invéja, ô ki es odja-m na ses prezénsa, es ta fla, Pora, kel-la má famozu ki mi, kel-la má riku ki mi, kel-la má bunitu ki mi, kel-la má gostozu ki mi. Es sa ta bai fésta, es ka sa ta aguenta obi, Ami N sta riku mô Seba, obi! Es ka sa ta aguenta. Es ka sa ta aguenta. Ô ki es odja-m, es ta xinti konpléksu di inferioridadi. Ô ki es odja-m, es ta odja un vitoriozu. Ô ki es odja-m, es ta fla, Pora, kel-la é más ki mi. Nau, mi. N kontinua mora nhos. Nhas amigus, nhos pode ben pa tras. Ami dodu na nhos, mo. Nhos ka ta rapara mo ki nhos ta trena futibol ma N ta ba odja nhos. Mo ki N odja nho N ta ba odja nhos. Nhas amigu, nhos pode ben nha festa Ti uma ora, tudu mudjer é di grasa Nhas amigu, nhos pode bisti di mudjer Nhos ben nha festa, N ta dexa nhos entra Ok, nhas amigus, N ta fla nhos Ma tudu nhas festa, ate 11 ora, mudjer é di grasa. No.